Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Bengkel Abah Motor ya, Bro. Sekarang pagi ini kita disuguhkan dengan Scoopy 2017. Seperti biasa, penyakit lama ya Scoopy ini. Kalau sudah menginjak ke atas 5 tahun dalam pemakaian, itu biasalah datang, kadang ada suara greget, ada suara gemericik, biasalah seperti itu. Kadang pas waktu di lamsam itu ada suara yang sangat menggetarkan. Baik, Bono, keluhan daripada motor ini itu ada pas waktu tarikan awal, tidak harus kenceng ya, itu ada suara gemericik. Kemungkinan besar itu ada pada CVT, itu biasanya kering. Oke, ini sebetulnya tidak harus ganti part ya, kita servis saja itu sudah cukup. Baik, Bro, kita bongkar-bongkar dulu ya. Gulung ke kantor biar gulung itu beda lah. Kantor Mas Budi. Siapa lo? Sebetulnya suara gemericiknya itu datang dari sini, Bro. Baik, Bolo, sudah dicuci semua ya pakai air sabun. Oke, kita rakit. Iya, dia. Tanya apa? Ya kan. Nah, pakai hidup tidak pada dia. Iya. Bisa mun motor ranger tak bisa motor ranger. Hah? Bisa. Enggak. Nah, aku nabi ya. Tangkan doang. Hah? Iya.
baik seperti itu. Potong apa lagi? Yang dulu aku lagi. Mungkin lihat. Berbentang di kita setting kan milih terus. Kita setting tuh. Ilmu tuh. Ilmu masuk oke di udah itu. Kita kecil lah pada ada di Noreng. Ada tuh bengkel Pak Karat Boleh. ya. Atau pendang-pendang tidak mau nyaman. Aduh alam pun malam terus kasi lah Noreng ya pasti ada na bro. Tangan tiduran. Nah, Udah gitu aki rosak nih kok. Boros. tahu dah. Ayo. Menang monta rusak bilang Noreng. Kok nggak kena kesapa? Ya beli becek ternyata nyaman. Nah, terserah. Iya, begini. Baik Bulog, kita tes jalan dulu ya. Kita buktikan dulu. Soalnya kalau tidak dibuktikan secara tes jalan ya, belum terbukti ya, bahwa itu enak atau enggaknya. Nah, untuk pembuktian kita harus cari lokasi yang sunyi ya, baru ketahuan. Oke, di sini tepat ya. Oke, kita buktikan ya. Oke, Bodot, tidak harus ganti part ya, cukup di servis saja sudah cukup. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe-nya, komen, share, komen, dan ketik loncengnya. Oke, terima kasih. Selamat pagi.